¿Qué tal, banda? Pues miren, si llegan a tener un sonido como de biela en esta zona, este podría ser el sonido. ¿Sí ven cómo se mueve? Entonces ahí para que le chequen. Este podría ser el ¿cómo se llama? Podría ser el causante de sonido que tengan de biela, que ya ajustaron punterías, ya ajustaron todo y sigue sonando. Chequenle aquí porque eso puede ser un problema de aquí del eje de levas, del eje del árbol de levas. ¿Sale? Entonces ya saben, ahí chequen ese detalle y nos vemos hasta la próxima.